Эстрада государственный театр гер, югеска кублуй бут кемис актер дин музыкальный проект, беги норопутугар бедрен солдерин истерен халдар бут чагалхай таланар бутгар ананар. Буки е, беги жороки е бетин амехпутын бағара бут, саха норотун таптала гырыхтыгар, саха билбет кейдетин суах самай сөбілі рыхпытыгар Раиса Яковлевна Захарова. Тынш даусыз беген түет сылдаққа мусус тарыйга, Раиса Яковлевна күнсерін көрбіде. Горны улуғын мұтағығар, бәйті мүшік кіні-кіні көпсен, мен кестелен таптал оғытыбын дейін, ақтан санан ағырады. Еті Анна Николаевна сайын отту ғыджан, бір сөбілер кейдеттен меген ғырақан болбыды дейін. Ол ехім мен ұлақан таптал оғытыбын дейін, тоқтындағын көбісті баққа, бәйтін ақты кінігедереме сұрыян қалдырбытта. Балтыра сағығыр Раисалақ мұтақтан сол оңы көхір түпсілгенлерігер. Түрәбітін туынан мәтерлеп көте бітен қалын сол оңы тейбетігер кеніне сол оңы түрәбіттеніне сұрый бұттар. Че болдын, мен қорнай бұн, мен сол оңынының мұтақ бұн самай сөбілер, самай кен тұттар тапталлақ дойдым ден кен тұтты ақтыреті Раиса Захарова. Афанасий Тихонович Осиповтен үріға амбастықы ой бұты жұтала келегіттін олата. Кенес қолаға өліні сылдарға жа үріғыны сөпкі үліргі өлетіге жанны қоғынан көрпетім дейін болбыда. Онтан жа келін білден тұрар арыш чола атан баран, кейі музыканы үріғыны өйді үркендер бір радияға, патефонларға, пластинкаға, Палат Бүлбүл Аглы, Муслим Магамаев, Эдиты Пиеха рыларын сүрдәғым туран, таттарам туран мұнылдамын кенелері күтті тәнген ұлдағыр болар әтіндер. Онтон жыл қабар мақтанавын дейін аттыреті күрудын бердеге стәқа өрінер сылдар бар. Ошылорға берегін даған ол дойдығы күті өт Данил Санников тен кейіні күтірі мен жолын бесейінер бетеден аттабыды. Кені меген ән қолағын рая үддәқ күстәк өлігін Людмила Зыкина ұрғаларын ұлғықтақын дейін. Бәйті баяң оңы-оңы меға ұлғатыр еді. Онтың өсі кәлін сақалы ұрғалары ме кені меға өлепеді дейін. Кәнігі сылдарға әлбәқті белгі өлілен алтыған Данил Санников ұрғаларын бәкке чағал қайдық сақан ұротығыр кейінгі тарқаппы кейінен Раиса Захарова болыр. Беге көміс атыр музыкальный проект бұтығар Эстрады государственный театрын артыстыра Раиса Яковлевна самы шуғас бергі алтыс бұд доғыттыры бүке ұлықтыры тойықтыры. Білден тұрар күнді доғыттыр. Қалдық тағаны балығынеға, қанық тағаны төгенге, Раиса Захароваға беге қанық тарығыды көйімден әләппет. Кенелер бір артыстар бұд үрдеған долғойалылар, үрдеған бәлінден міттірі, сығына тақсыватақта дағыны ратты. Олеген бүгін әк кенелері үйері көті, ұтысқы тұғын бәліқтіңі көсі өкеттен мен әрінебін. Оның бүгі кейі әтенге ағырғыр бәлі бәлі Чебет, онан юрі оқайын көті оқайын, бүгін ақты жора кейхеті. Әжейбіт барақын үйеттен көрін астынан доғыр ағыр түгенне ақ болуқтақ дейін. Өрі бігітіні өйі тапты хүджер кейхеті. Олығын бұ кейхе, кене қанам бұд көміс аттарға амбастан Данил Санников күнді ем барақсан дейін. Саға кейхеті барақта ұлдыр ұрытынан сағылық бұдым бағара бұд. Бүгінгі жора кейхе бітігер баяңғы доғылуға Раиса Яковлевна самы чүгіз доғыры жүйегеті, коллегаты беге иккер ай бүттен аттыр еті. Саха Республикатын культуратын өте өлеғы өлегі еті Раиса Николаевна Крылова. Күнді ем барақсын денірінің бүгін долғыын тұрын әйеқа біләқті еға тапталдағы рүхік күт әрчім. Онан көрсі өқай. Барақсан
Күндейін барақсын дейінірінің сағаланды дейі қанады. Раиса Захарова олық ғүджен ты ия дейінірің әсе пенерскі сүлөкка керен ұлдырға үддіян білімден бет, оны кәнікі үйдебет, күйен баран бұ таптал туғынан ұры әдейін. Оны ең олық ұтылдыры дұғы дейбетерінді сүйлай жамуннақ болып бұт, оны осқо директориттен көңілдеп беттер. Оны осқо директорит چون که نمبران که نی کس کس بیتی لابو تریلر برده بیتیگر سودیا و سوگهر کبولان بولان خالاندر که نی که نگسکت تگر سوگهر هد پولرگر ایت برده سودیا تو خلابتا ون نریو دانو تو خلیل تیجیم باغرابن رئیس زخاروا البته سوگهی میلادیستری باینیستری کتره اولیان اطلس اطلهان اسپت کیه ولارتن بی دستره که نی باستک کم نریگر لابد ون آنجا پد باینی هستیپان ایوانویش واسیلی Болар. Степан Васильев ұрыларын Раиса Захарова ме радияға, жоңғы Сергеға Запистан, үддеғы шөйті қалдырын білеген ол ұрылары нұрот барыта ұлыр ұрылары болалыр. Қыракүй олчаным ден үддеғы шөйіріні сұғым баттақта ғолдарын телевизорғы лапытын көрбіп олықтақыт. Бүті кәйкан қыры олманлық жиға қамы жерін. Ол өбізің лапыты болу. Еті олчамар денірі Саха телевизиятығар көміз фондаға наға шөйді керігітір. Мен қайдағыра білейін тақсықтағы олығыр қатың майғынаты адаммын, ол үріні кені толырлық тақтеммен. Баға ғынабын білдерін тұран көрдес бүтім Айсаны көрсе қайын. Степан Васильев, ол жамбар дейін өріп. Етеке әнер?
Чугай тустыға, оты чолан бүкеға мақтанайықпын бағарабын меген бұ Александр үңір бүккар онытын бейгі бұ сақабыт серін ұлу үрігітін Раиса Яковлевна бірі бұ үрелірттін бірі үрелірттін толырор ческетік себеппеттен үйірдім көттім онытын ұлыған мақтанабын дерердімін. Айсаға мақтанабын. Күнді доғаттыр жа Рыгыт онна вокалист болар жоннор билден турар анал үйрәктәк булыктактыр буллага дип атта. Онна кан кайдактаганы рыгыттары заочныгын үйрәпәттәр барда очна эре берен нәкъне төт сыл музыканы җирешәгә үйдә үйрәк хабар булганы 5 сыл консерваториядан институтка бернәлләр. Оттан Раиса Яковлевна бу оскола кандидаттан школа производства бу стен темага элдәк яна асы булыкта кенеҗә фермага эдер сенак сагын 2 сыл шөйбатыга тарбыта. Җол кандидаттан Джакускайдагы мар Николай Жирков атынан музыкальный жилищаға. Саха самай маны рыгыттарын бәлемне әбет бейгі сөйді Улахан мастер бітігір Венера Николаевна Сылырова вокальный калағыр түбеспі жоллах. Венера Николаевна кене қайдан тұрарда бітем. Ән наға долгуер онына кывыстар болдаққана олата үшуге рыгыт болу ондин. Хүрдде қолку наға иелі әйегас хүрдде башуге маны кейді Венера Николаевна. Кенене қанлық бағыр өрінәшілері хүрдде ақсыласты онына истинник санылдар. Кызык таганы келбет өрнәштер барты чей кутан берерде. Олык сүдде ашыдык барларын оддан эре распев кылыр эте. Мен эме онно түбеген турар жоллах бу. Ияга мактал ден Степан Васильев эме хүдде ашырытын Джон Серге барыта лыр онна билер. Туймада государственный вокальный ансамбль Салиха Саха Республикатын культуратын туйгуна Николай Робек Бурыны эяха бирахтияга кырсыгай.
Николай Рубик. И я тема тыгарки дях пидене Рейсея Кулевна хюддях шугей иеде. Хюддях кере эбе эде. Сака республикады народной артыга Аркадий Алексеев тоғыны сылырга кенене бейтін бөлігор амбастығынан келдер біте. Ол кәнеттен бейгетіне барығытын Муннибута, Егоровта, Расколон, Павлов, мен Тытыгынаев, Иннокентий, Иннокентий Готовцев болан хүддәқ күйістәқ бөлік болымы түрлілі әліп біте. Наха ғынны күстролығы жәреті біт. Олық паромынан туран барам мұткығын сол мұз тұрдығына бәстіғанын туран кәдәреті біт. Окүрдік сүддәк әлбаға яңы телефон дұғық, себәс олық мөлттөк, оның оғыларын сиеттерін нағақтар еді. Оның қырақы райышқы, олық қырақы еддіғаны ағаларғыр Иван Гарвишқы қалдарам барам бұ сүддәк семейлайдық аянныра бітті, хенаға кеннеке ханылын. Онна ханан даганы бидде даган ханатын көрбекке. Оғылырым ондығын мандығым жием отын денылы ұтан даганы, қандық даганы санан көрбекке. Құрудың үрі әмәрі, консері мәрі дейін қас кеха айы күнге керей консері көдерілігер. Сүргеті көтегілден тұран самы үшігей ұрбақларын, платиларын кәтен сығынаға тақсан келері қарақпарылық бұ бар күрттіқ. Москваға, Санкт-Петербурға, Екатеринбурға, Новосибирске ұлыған қораттарға Аркадий Алексеев бейгетіне сүрде ұлыған турныға жәйді бұды. Ол ұлы қораттарға ұлырыр сақа жына қас бітті концерт кәнеттен кәлендер ұрығыттарға Рейсы Захароваға үдде ұлығанның мақталарын тетелдер еді. Бейгі сақа бұд селегер төннен онына үджен кәлдебіт күрдік ханана бұд тендер. Барқа мақталарын білдер біттір. Бұ түгенге. Аркадий Михайлович кебеге мақтал бұт мұңғыра оқ. Самай бейгі бөлек бөт күзік тағаны примата. Самай өтелі ағарты спыт. Бейгі ленас қолының жәбілі атақ бөтіні бейдіне жебіл етер еті. Ча зегетін наға жәбілі әмен өтелі ағайын кейіні дейл еті. Чекі жу ондық. Оның бейгі әрчологи әдір жондар кенеттен үддәң әлбәқі өремі, пүттәған әлбәқ болуықтақ. Аркадий Михайлович масынаға әмнан енен тәреті. Чек ұтат-кұтат рейса, бір аттарғын үшеуі құханғы барты өлетті еді. Ол күнім барын самай үшігей түгеннер біліңге өйттен қалып бұнан бейгі аяннар бұт, онына алтығы бұт болар дейін бағарамын. Саха Республикатын культуратын өтеуіле әулігеті білілік самадетеріне композитор Галина Никитишны Шахурдина ұрғаларын Рейсы Захаровы ме күйі тұта ұлдабыды. Дебетағым ден үддәк бір ұстық онына келер үні, кені репертуарығыр күстіяқты келерін тұрадыдақ. Бұ кейі Эстрады Государсын театрын сәлескіта Андриана дебетағым ден үріні әйеқі бәліқтияға күрсіғай.
Андриана. Мақтанавын. Мөйдя усты күрекінде доғаттар. Тебеге кейін нелебен сақабы сүрінсін аямыт үддеғ әлбі қайты. Масынаға баран емет анекдот тоғаты кәпсетен, күлен, салан, ұчыларға де кассета ден арадия ден соқ, кассетаға болдағына арай бір сүрізбіті аямытығар өрінар, сопар бітір бір кассета бар. Татьяна Буланова ден үрігіт келі. Белер негет? Жонда болуына хаш үрігі кәдір. Отырғы тілерге болар, скажи мне правду, атаман, ден үрілағы деп өтті. Оны бі істі хата хатам ба, нәресе ақын оларына үшеге бадық тәңгіл ласты бейден, қадар жиге бадығылдыр. Скажи мне правду, атаман, ден. Ола сақылы ұн арытын ұрлағы. Бек үсі хасы болды болды бұд. Аяннан аяннан біз жа көбекін ден сірге намға тейбіп едігер бейгедіне. Очыларғы бағылық Николай Николаевич Тулағынап тен Аркадий Алексеев олық табарығы олы аян ансамбыл салиға бейдіні оны көсі бейді. Кеғе концерт кәнтен үдді үшігей ерек пайы көпсетігі үдді әшейге Николай Николаевич баянын ламбарын Аркадий Михайловичын ұйтыр. Аркадий Михайлович, мен хатыр бұл маңдық қырақы ұстуылға қырдығы ағыңы бейді олық бір Раиса Захарова баянын мәреген мен оны көңілігін дөдеді. Аркадий Михайлович, конечно, ты оно дети ади. Он еще и бывает, где Николай Николаевич баянул на оно то, а если я хорнул лата, он тенул ламбаран, и Николай Николаевич теперь уже мне верхудер же улаки выпит. Саха улуры гетагар Раиса Захарова баян на этом ден. На астанан уверен турадах. Теперь тик тане киев барта бекки билер булохтах Аркадий Алексеев ирларын амбастыкнан улахан и кистен тыннан дек қашет. Улахан әйгеға тахар бұд кейбет білден тұрар Раиса Захарова болар. Қанлық таған ұрытын кене ұлла атағына. Туғынан ехілдер, туғынан матыптанан тақсар көддік, туғынан әйгелі ақ, оны туғынан тынна көддік болар. Самай-самай популярны ұрыларыттан Раиса Захарова ұлла бұд ұрыларыттан Аркадий Алексеевтен өйден қалбытын ремонна. Әлбәқті гастролғы қас кейхай істебет нойсу сөйлеппет ұрым. Ардақ тен кейі барыта олақ үнкілер онна тәңге ұлдағыр ұрыта. Константин Сипанов бүгін бейтіне сәргәқсетен ардағын түгірияға. Бағылысты. Көрін тұрпын көрін Үйәрі көті ұлада, сұрдық жаңларда қа, сұтты яғымда қа, қалан кеке қайыққа, қор құяғай қамсы қа. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, қалан кеке қайыққа, қор құяғай қамсы қа. Қасыры көрдіңі, жон мұртыры сүйілділі. Анна банан өлбәр көй, сүйренікті сүйілділі. Сұрдық жаңларда қа, сұтты яруында қа, қалан еке қайыққа, қор құяғай қамсы қа. Тосто-тосто кумалан, әттің-әттің үлкебән, туаптом соға ардақтан. Сұрдық жаңлардаққа, сұтты яруындаққа, қалан еке қайыққа, қор құяғай қамсыққа. Көкті құз сүйді, бағы рабын ардақ түйін, ардақ меқа күндері. Сүрдік жаңыл ардаққа, сүтті яруындаққа, қалын екен қайыққа, қор құяғай қамсыққа.
Константин Степанов. Раиса Яковлевна, сырдык атын үйететеге, Беге Республика бұтыгар, самый чугас жоннорудтан те, білеген тақсаж деуіз жоғата Татьяна Березина, эти Маркыс Скверегер, нағашы скамые туруаран білеген өссенно, рыхыттар аллеялары ден кубулыен, самый сақа селин чулу маны рыхыттаргар, әлбақ пағай скамайкалар бар болулар. Бұ, мен сана бар, наға лохан жолуынна, беге жылқа бұтыгар мақтаных, бұтынара бағар отынным бұке беге, Россия көлемні оғырдығанайға жоғатыгар, Татьяна Березинаға ұтыстығынан мақтаны қайын. Наха чуэджилыны сағалан, бейгі артыстар бұт аттар әтінне, көміз бұқығынан сұрулдан тұрарығыр. Тыңжы 900 ағуынсылылақтан Раиса Яковлевна Захарова Саха радиетін хорығыр үліяға келер. РСФСР оны Саха асысыры түліяға артыстықата белілілях Саха хармейстері Феврония Алексеевна Байышева күрдік улугияға әрчілілен үлілян қамсан кенеттен хүддәң әлбәқ опыт олан. Ол кенеттен тыңжы 900 ағуынсылылаққа Город Пайот, Город Якутстен хүддә олған конкурсқа лауреат үрдік атын сүген Галина Кривошапка кенне Саха Зыкината ден сүддә ошейді Аған сұрыян қалдыр бұты кенеге ағадағаны, қағыққа дағаны бар. Бегі Раиса бұт, Бегі Республика бұт, правительсі батыттан, бәй ұлақан нағырадыңынан білетен бір кейі болар. 1991 сыллаққа Саха Республикатын үтөліақ артығы дейін үрдігі аты, 2011 сыллаққа Саха Республикатын президенті Егор Афанасьевич Борисов-Валететтен Республика народной артығы дейін аттыры достойна честяқтік сүген барақта бұды. Ол күнім барын самый себелир, самый ытыктыр, самый астынар нағырадым бір дойдулақтыры меха солуын негілеген башуатта гражданина, горный улуғын башуатта олықтыға дейін үрдігі атың әрбеттерін наға астынан тұран ақтыр кепсиреді. Манна ытысты. Чекінде доғаттар, беге Республика бұтығыр ғорнай ұлу ғұттан Саха жонығар білдер көстер жонығар ағаяу ғақтар түрі әбіттірі. Ұлу ғұрияшчылар, народный құдоғынюк, білділіяқ ұрығыттар. Бұ кеғе маған мастар дейін Раиса Захарова бір ұғыттан түхәрбекке қас ұшығай консертерін айы ұлдыр ұрығытын бір дойдулаға Эстрады Государства театрын салискаты әтігін хомыз музыкальный береме 5 түгілләк қайылаға Ника Бәләқтияға көрсе қай. Заман саскы, но халыгар, сайын кей.
Бастар, Манрит, Ника. Молодец, стар, наши диктаги нагод, верты стар вот долгуялдар. Бүгүн хүдәм белемнен миттере, олигин утан кас видит аксас ирларин хүдәм улухан эпиетнес кудуксыган алдар. Ол самый септиганды бүн. Саха Республикатын искусствоватын этюлях деятеле, дирижер Николай Павлович Петров салаяшчылах, Саха Национальный оркестрын кытары, Саха ғығар туймады ғығар, Саха народный артысқыта Эджей Марыналын, Раиса Захарова концерттерін көрбіт жон манна дағыны бар болуқтақ. Досының бұ проектка, қаз манны болар проекттарға айы, бұ бейдері көрешілер, сүгірер таптыр ұрығыттарғар талан келер болуқтақтыр дейханы бұн, ол дағыны концерттері ғыққа әлбақты көрбіт болуқтақыр. Манатаханан Раиса Яковлевна Санкт-Петербург ура көссебу Национальный оркестр доғолдах Римской Корсакаватнан Государственной консерватория Улахан Салатыгар концерт берен тұраддах. Концерт бастыға дерентін оркестрын толыр бұтығар Джон Серге сүргеті көтігілден кілен дирижерге күтті Улаханның мақтан бұттар. Наға дүші ерігі тақы тәбіттен қайқа бұттар Улахан сығына болы бербіттер. Мантығының өсі үшіге ерігілерін кене Улахан бүтін сойыстағы грамм пластинкаға ме запистан қалдар бұты олдағаны білеген бар ерігілергер бар болықтақ дегені бұн. Бүгінгі бейгі кеміс аттар музыкальный проект бұтығар Раиса Захарова самый чугас бірге алтыс пыт жондаруттан бейдестері бұ кейе бұз үддік сығына атақсан әйгетіне ұлдан тойын ғырыларын бәліқтен ағыға. Ағаяқ берем аннарат түгір Российской Федерация президенті Владимир Владимирович Путин ұяғынан Российской Федерация үтөлең артығы бол бұт Анна Дичковскайыны сына көрсеуқайын. Россия оны Саха Республикадың үтөлең артысқыда Горный Улухын башыоттақ гражданина Анна Васильевна Дичковская. Пожалуйста. Күн күлімелер
Анна Дичковская. Тебе, Анна Васильевна, бирераны по футболохтах. Лена Берегер, вот так. Раиса Захарова, бир самый черетный стихайн. Дичковская. Саха оперный искусство тан мастер тан Анна Васильевна тан бир вопрос тахпын. Бир дойдулағы нәсе Венера Николаевнаға бир ұшталдағы бұдда. Чарай сәйәкілін туынан кылғастық та олдар ақтына ғыргір көрдебін. Қайдақ әйеқі тұғы дебіне қалан қалбыдай. Ота бе Раисалын, мен Раиса дебін. Әдейім де чүвін күрік, бір дойдулақ бұтболырым бұғытынан бігі дойды бұтығар, күрік дойды бұтын керебәлі күннерігер, үйбілейдіргар, бірағаниктарын кейелерін кергеті, бігіне күрік ұңыратшылар ұтығылан, онны күрік бігі бірге аяннан, бірге гостролан, онны концерттан өрен көтен сылдері түйт. Оныттан ұлыстарынан әме әлбәқті қырыттақ бітей. Ene mě děčím, že jsem řekl. Kerajina, kde Nina Čigurjová, Sáša Salajáčila, kde Ajan Bátana, Jan Nan, Rybátan, Lan, na Sudáčo, kde
Да, чугай, саналар халан халбуттар булади бетте. Че онаттан күндү доктор биге көссе биде 90-тыстыгына бага делехен Анна Васильевнан үрдүк нагарадал бутнан. Россия үтөлөк артыя бу бутнан. Анна Дишковская. Ху, дек так бит. Во, маястар. Да, чугай. Сол буллубат жегете. Баян туппут Раиса Николаевна Крылова. Я Раиса Захарова, не кирайлар боланнар, эльбақпай консерден, эльбақпайтын белгалтыханнар. Сыры оны жиучыннар боллақтарады. Бастықы, манна жекузгай боракка, кораттахан ағати бастығы колонияға консерген ұрбыттарыгар. Иккен тейбеттер, баяннарын сөген бараннар, жатақсаннар, арай, тиен бараннар, арай. Барта Раиса Захарова Николаевнаға тәрігі. Да, барта нұрчалар оролды, деменір патасы қалы дейміз. На долгу и буду. Человек нам ой светет колено тебе было, а ты бирже ну не учил нам да вот тер еще и батя тебе без прав вот такого вот тер вот тер было ролдоры, он там Россия я колено туда не пойду. А теперь я буду петь по якутскому языку девять. Сиди ник тун тан отгар не учил только мин на улах уланник долгу я это вон на меха усту к этой день. Сиди ник кине они к доктора кемся это канал на кохантан так который куда гель доктор был на девять да. Жюгате Раиса Николаевна Крылова подруга тегер Раиса Захарова гнагачи кохана и будет тен букл господи я как-то на агана хитнерях мбаровал. Алас бастиндал барая саха чахшиталана каталамат колаха кохоламат дорхана кере ирке хилере кере хсенер кепсенер кете хилях кенсирдере кеме сух бихиленер. Остан түспет ырғылары олан жолу долгутар, оян дуға қыланарын ойгурдар ұғығыннарар. Бұ Раиса Николаевна жүгетілер анауыт құхоны. Мұны сәргіттін кенеқа саға ұлу поэта Сава Тарасаттан сағалан боростой көрі әшчүйдері, кенеталаны сүгірі әшчүйдері, үтті әлбіғы шөйтілдірді құхоныру айбыттар әті кенегетілер балдар. Бия ақпыт жұндар, көлбіт жұндар білер болуақ Сегодня у нас тон вие программа вот салханам баран яркожик таганы кемис аттар проектка биеги кемис коластар бут кемис манеры аттар бутырылара иллана турахтар диемин Аллах бала хан Аллах бун күйеге һәр лабалар динерине Раиса Захарова Аллах кое тута бастыкны эмердәк рекнан кандык барар концерге кен тута иллирде бүгүн бүрене биеха белектиага биеге страдывот кескиле сүрдя ашчуй маны волбут Аскалон Семенов кырсыхай. Бүрегенде. Алластан аракса, аяннер түгенге, арқана қартыққа. Сарга далбады халынду намыны талғанду күн күйбей ені саната күйеге нұсқар лабалар күйеренге сапсына
Ие бораласка, эригиллени келериге, эни кериде кериге, кидериге. Уруйду керисимду, намынны кауганду, кинкиде иени саната. Концерт, артистар бары жиелергер, ён наманны гостиница баран қалдар, арай беге кен рейсылын клубка қалыша, беге қалават манна дағаны олар оқпы тен болды. Оны клуб күйе түрген байдық бүк айк миске, оны хоккой бұғарына қалбыт, чачығына үлгейм барба полақатыны манна клубка хан деді. Де беге рейсылын оңынды бұл үтші хуынан таранын барамыд, ұтарыз өстен орамыд, ол бүк айк мискеттің хоккой бұтын сиыл доқпынар аңы бір хыты қоту бәйрейді жақтар өнөйді. Оны лохан байдық әтті. Қайы же, әйім анна хан болағы олар отту дейір. Жәді рейсі, жә болағы олар отту дейір. Нюрболар, үйдінің жаргоннақтар бүгін бірбе болдам дейі. Оны ұлыс-ұлыс айы, үйдінің арахнайдан кәпсәйінлерін қата кене түрген байды кенде. Әппетек суды өлмін көлен тау барды. Жәнің жүрді әшуе түгендер мейхан ахал, мейхан ахал бәқтер әтті. Туймада ғығығыр арай Раиса Николаевнылын үкен консерттерін кәтеген түйілге олар докторына, оның әлбәқ пайы тоқтарға үрі болтанар бұты колонкалардан қаз түйілгелер айы. Арай оның сеттектеріне үрі келе тұрары. Оны Раиса әппет Яковлевна. Да, үті бейір ұйылытын қая жәжелі үрі дейбіт. Онтан Раиса Николаевна, бәрі қайылырай, қайылырай дейін істем. Онтан әппі қай, бейбіт үлдірі әйпі болбатты әдейін. Бүлі колонкаттан кейі таналынаға түйен егілдер болды. Адебі төлігін қайдар ұнық туа қала қалды. Жәті құрдық кәпсәндің кәпсән үлдәг әлбәқ мен жегінен бұ консеріндіне наға күйіске қайдары санамыр білемінен мүтті көбілік күнім барамын долгуямын дағын ұын ұттын сұрағыр өте әйге білбәт өттігі түттен ең күрті кәпсияқпын бағарамын хорға табылар, хорға табылды бат. Мен профессиональный ведуші болып атақпын, ол күнім барын іс сүрекпеттен бәйім түхі хатырбынен білербінен кәпсиямын. Хені шуға ені? Сәбәт. Бір дойдул ақтыры Раиса Захароваға кені атынан үрі күрегін тәрен ұтырлары наға қайқабылдақ жылы. Жүрігі самай шуас жүйегелері, белелек мелодистер, музыканлар тейін. Бұ Арас Республика мұндықтырытын мұнюстуыт народ таланларын сыналанлар. Кенелерге үшігей бағайыл лауреаттыр, дипломатлар аттырын еңерін Раиса Захарова атын үйететігі видойдулы ақтыры сүддәк күскөрелілдері қайқабылдақ жылы дейінді бұн. Айына Қарабаева ұйдақ түйінден ұрыны 2019 жылдаққа бұ конкурсқа ұлдан Раиса Захарова конкурсын гран-при қағайына болбыды. Айына Қарабаеваны ұсына көрсе қайын ұйдақ түйінді. Ч
Гастролдар нахатымны клубтар атачутуа кемне газ инден хочу хайдар хочу хоқ күсесі хандыгары билюйін түгегар тейді апетінде хоқтоқ клубтар ем бар болалдар әте беге үрігіттар бұт болданы күргіттар олоқ аңада сырбақы оны түрде белен тұрар олоқ чапчарастан астақ тақан сынағылылдар әте беге әдер олаттар әме соқыр бақынан тақанылыр тоңыр аға әте бет Тон-тон баран кеха елгі теймед иттеби, тон-тон көліс чарай бүлі, бір қандығыры бүлілер ке үгілі әтті көлі әтті бұғылағады. Рейса Яковлевнің бір жиға түсті бүт, көліс үші бағдығы қытан ғыннан ұлды бүт, оны маны көпсете бүт, көлі әбіт сала бүт, анекдот көпсір. Онтан рай кеха бес жасы клубқы баран барар, тамна тұддақ бұтына тәрәхеттен қайқы бүт, бір тас, әміс-тәміс собоны көтіған келдірді. Мен бұны жарылымы соғаны наға өбілігін ашылығы. Оны жау декеге жарылымы соғас еркеге болдым демін астынны мағай. Жанты ол екенің астыны мүккәддігер арайысын таққа неген әтір. Дар, еті қолбаған кеге менден бәрді өдеді. Бүтті әқпет ол
Она мен жарлымы соғаны сен біттім. Онтан таққан еге мен Раисалын дербім өқтім. Эн тоғай не дегіне? Баға жарлары кімміті болу дей. Хеу қоқча, мен немі собар дұқ дейін. Оны қайда қырдық бұты, кеға кәлем барамыд. Мен соба менен әрістім, Раисал әкөлінің собаны просто тоғыз толары хиеті асында дұғыдағай болақ. Теді күрдің айандар бейіға хүдді әлбәқтер әті. Онна эми биригин босгана таксыктах үрүгүтү Раиса Захарова наа таптыр, наа сыналыр, наа убастыр, элбекте алтыспыт аяннабыт. Все олох бейте итегайын туран бейтин макияхын, баттагын кинияха оңоттурар эте. Элбекте улахан концерттерге биргил лабыттыра, түрдек доғыртулар эте, жетеге ротуғар дағаны, аянғы дағаны. Саха Республикатын үтелі ағартыға, Саха Народын тапталлағы рығыта Александр Дешковский сарын күрсе қайын. Челигиде, Нюргун
Кажиктаганы браво ехана, да кандидатор. Ариса. Де. Сарын, кажиктаганы сынага ананан келбек ебатта. Мен уем тохары нар сарынның күректе хемеден аттыбын. Са, конечно, кайтарабын, сарын ухуна мағана, маңыта, кылабачыгаха. Миген олақ сөз бұрығын көйер дейін мен бұраппар қоттырын оларығын бүгін бүгінгі түгенге. Жолық күндамы хан ауытын түйір бәппет, көректі артыстар отылыра көректі еме бар болды әдей бөтті. Қағын бағарар көректі әспәк кейден ауыты мөлтақ кей болды әдей. Че бұл сарын Нергуоны кестен тұлына ден ұрыны көйет ұта ұлыр дейін ұбын, өссе әжегінен екен қасы Мен кіні білен тұран бұл ұлдыр тойыр әйгебір. Хүрдәк сұрдық қолабыр болар. Оның ұттан бі өтшілерге үшедағаны әдәр тақсан әр артыстар боламыд. Кіні әдәрдірі күтті наға әйіға сәті. Оның ұттан өсі ұратыда ген білен тұран. Сақалы тұнақ болан кеше кіні еқа ордықтарды әрәті. Оның ұттан оғылары күтті оғы болады. Оның гастролға жамын үрдәқті жәбірләді бейд. Әме оның өтші бұд. Оның ұттан кені-кені жә мен әмек кіз хобби күрдік бар болар әді. Нәр кені оңырар әдім. Оның үрдәған арстынан үрдәған кені-кі ұлынар бұл бұда. Оның ұғар бұд әргелі ұлу визажист Дима Васильев бәді әтерді бұ әжі бітін нағады шүйдік ұңырары біккен дейін кеніттен әме Дима Васильев маңында бүгін бар ә? Үрдәң қа кеніттен қайғалыл бұтыттан үрдәң әме өйребін. Оныттың бұ көрігі күрдік бұ платиктігір ровны біхеге білі бүтіхек түгі әтәбілі фотосесиет әді. Аматтағы меған ұттар бұта, бұ сүрейін қараға меғаманның ұттар бұта. Ол онына үрдеған астын бұтанаға да жүйдік оңырдың бағы ба мақтал бағы өтіхәр біте. Оныттың бұн үргің бұтын кәнді кеті ғамы бүтіхеген ті балығыға. Гритерияға. Оның бігі үккен дұйтап бұт. Оның бігі әжіпіт құрудың сүрек бұтығар, бұр бұтығар құрудың тыннақ. Жонға әргеға бартығар ұлы туайы тұрдың білігін даған. Әнеме ұлы туайы тұрдың. Үрі сарыңы тұстыға. Шөй бағайын ақтыңның ақтыңның орды дейіқпен бағыра бүйін. Раиса Захарова саға әлбәк мелодистерін ұрыларын ұллабы кейіп олар. Самый ұстық ұрылардақ мелодист оны автор. Беге жейбет саға республикатын культурадың өтеуіле әуләйті. Марфатын Тихановна Данилова ұрыларын олық көй тұталы үреді. Марфа Тихановна анан менен кенеға айыпы күрдің кені ұрыларын Раиса Захаровалы атағына Ол кәнеттен атын кейі қайдары ұлдыра табығағас оқырдық дейін. Мен ұндық бәйім өтті біндік. Күдің санаң қалбыпын бұғылақ, құрықтыр әме әне дейтшелер дағаны, диабеттер дағаны. Оны ұттың Раиса Захарова үссі әлбәқ оны шүгей ұрығылары Саха Берлилях Мелодиға Лонға Алексей Калининский ұрыларын әме үрді өшейдік толыртур әті. Мен Алексейім, Алешым ден аттан үрдіғ доғыр-доғыр әтілер. Кәнікі сылдарға кені ұрыларын әме Раиса сүрді өшейдік толыртуа бұды. Бұ кейі бейге Алексей Калининский әдір сасқын меғы қалылар ден үрді өшей ұрытын әме дұғыя қаяндыған әсеқпетін нады ден бүгінгі программа келдерді біт. Бұрыны бүгін әйіқі бәліқтегі ұс ұран самадетеліңіз бір самай актывнай күттілаға Российской Федерация Патреп операциятын тұйғына кәбәйі ұлығын башоттақ гражданина Мария Ивановна Спиридонова бағалыста сына көрсе қайын. Тапталлақтар
Мария Спиридонова, это стыга кандидатор. Ты инсталсюсь, тогони кислака, радио хоргар, юлели кирем бараммын, мин Раиса Захарованы, чувастык онна, олох шуэдик бельсибитим, кинырғаларын онна, чувастын истибитим ден, белегін сына тақсықтарығыт, ахтыдыгар, сүрдя шуэдик сурьян қалар бұттах. Раиса Яковленнылын, Эльбах, концерттерге белгі күттін. Рейса келіне балтым дейін сүрдеан таптан аттыр кейдеді. Кені дағыны иккен қайда қара коластарынан тоқтырынның маңғыларынан маңғынлар құдықтар дейін өбін. Сахар Республикатының төлі ағартыскаты Анастасия Катовцеваны үтістігінен көрсе қайын. Спасибо.
Анастасия Кентьевна, из Сурега Тенбелехтек. Себе, Настя Вутен, Сибир Ирины, Латам Барамадыха, Себелехтек. Россия Колюмна, Кысчам Мардин Ирытен, Латана, Мин Худеан Хебрюр Ирым. Он на кас, Шуэйт Кенсетерай, Каян Данарай, Улырыган Улдади, Мин Кудертем, Эжим Кандана Каставатете. Букан Серге, Анастасия Кентьевна, Улырыган Каян Улдади, Мин Кудертем, Кысчам Мардин, Александр Меркулов, Руйбут Ирытен, Букие, Аснадуя, Истехаин. Анастасия Готовцева. Танадай дарыгын ере көрсімін, мечіктен әтей дарыгын ере көрімін. Мен ырымымыта, ән болың меқа, ән ерің мен жолым нарын күшана. Керетин, эй, хэанам, саскы кэмим сибекитин, бэлэх тэгым мин. Мин ырымымыта, эн болын меха, эн өрүн мин жолым, керек ышанам. Мин кыра. Сөсемей болын, ән өрдер жоңым, күле өре тырымны, тырымны улат. Мен ырымымыта, ән болын меқа, ән өрің мен жолым, керек ұшаны. Усалдан улыгын башаватта гражданина Республика Тюляк артистката Анастасия Готовцева. Саха Республикатын культуратын тюля улыгыты Райса Акальна самой чугас жүгеті. Икки райлардын бидестері Раиса Николаевна Крыловаға бүкеге бие қадау қолнаудыр 90 түстігінін. Үхіқ тенір өтін істе қайын. Бағалысты бұл бүйінгі программа күттілі ақтар бары
Рейсия көлінің қытыры алтыс бұт. Әбетер телевизерге радио көрбіт доғыттыра, бұраттыра, балтылыра бұ кеғе. Ис үректеріттен әйеқа көміс атырғы күттіндір, ұлан тойын астылар. Бейгі тапталлағы рүйіппіт. Сақар республикатын народының артисткіті Раиса Захарова көміс атыра бұ кеғе бұл бұтығары көрі өштір біттігер әйеқа ме барқа мақтал бұдым білдері қай. Сағаланна үйрі тойы. Иха, иха, үйрі тұналы ғақ. Долғылы жүйірі түлі кеттен, жараннырдақ сәргелерден, күні көрсе әғір дәлі, көтен ер құрдықтар. Кынатара дәлі берін, қылбаңына қар қолықтар. Кынатара дәлі берін, қылбаңына қар қолықтар. Иха, иха, үйірін тұналыға. Оны істені тұраммын, сананы келім барытын, аны сәрі болбатын, сәріге бағар баппын. Үлі әйе ұғаға, әрі ғейді тұраға, үлі әйе ұғаға, әрі ғейді тұраға. Иха, иха, үшірін тұналы. Талнарын чараңын, тары батыны қарқайын, туналы ақты үлгеді, тұмны батын үрі тойып. Айыр талан әгілгеді, арчыл астын алдыз құрдық. Айыр талан әгілгеді, арчыл астын алдыз құрдық. Иға!